Ini solusinya guys. Kalau ayam kalian kena radang tenggorokan, pilek atau ngorok, senot juga bisa. Ini harganya sangat murah, Magic SN. Isinya 8 butir, harga cuma 10 ribuan. Terjamin dan berkhasiat. Saya sudah buktikan. Nih. Tuh, ya. Kalian bisa nyari di outlet terdekat atau di Shopee. Kalau nggak mau ribet, tinggal klik tautan ini. Terima kasih, semoga bermanfaat.